Hello guys. Nabonchauvin chibai. Tuni kho hin Tommy kakoma hung kit in. Hiche Tommy ahin. Ama hi YouTube channel hi masanga chu monetization apply kana bol lhon ahin. Khatvei chu success pon, ipi jeh a success lou ham ti ahile, mi video ho kiti ho ana upload kha in, hia chu success lou ahin. Chu ka delete chai lhon in apply ka thah sot sah kit na ahile, tuhin bol thei in ahung um tan, on bol thei in ahung um tan, hia chu ahung in Mongbung a kona hung ahi ama hi. Mongbung gollhang hoi tah ahi. Hia chu ama hi monetization on ka bol lhon tan. Tua hi sum alo pat ding ahi tan. Tommy a hi support ana bol u hite. Oh. Guys, tuni chu a second time ti ding ham monetization chu success ahung hi tho tan na. Tua hi ken ima asuhsah ka het lou jeh a chu. Hepa hi ka kidoh hin, tua hi athah a aman imaho eisem phat peh kit na. Hijeh chun ka kipah in, mabana jong hepa ana support bang uva, kei jong nei support lang, kei nei support bang uva, hepa jong support uvin lang. Video hen lang, ipi jouse eina vetpeh ji uvin lang na, guys. Like, share, chule subscribe, imu jouse nei hin kithopi jing uvo, guys. Tommy in asei chu kimel cheh utin viewer hon. Ama a hi tua chu monetization abona on kibol chai nunga hi tax information jong thakhat na ka bol tha lhon ahin. Tax information jong chu akichai tan, tua hi dollar 10 ho ahung phah jou teng le hin identity verification bol ngai ding ahin. Hia chu identity verification bol ding ahi teng nahin choi kit de kati ahin. Ahilou le bol khel thei ahin. Identity verification hi thum vei chance kinei in, cha khu bol khel lai chu option khu mang jeng ji ahin. Hia chu identity verification teng le nahin choi kit de ti chu kaga seipeh ahi ve. Tunia dingin video sem thei chu chan chu o. Tata, bye bye.